Assalawma áleykum! Jaslar TV telekanalında Qaraqalpaqstan onlayn informaciyalıq baǵdarlaması. Studiyada Alisher Alımjanov. Dáslep búgingi baǵdarlamamızdan orın alǵan xabar hám jańalıqlardıń qısqasha mazmunı menen tanısıń. Xalıqaralıq áhmiyettegi avtomobil jolınıń 240 kilometr bólegi paydalanıwǵa tapsırıldı. Ájiniyaz Qosıbay ulınıń 200 jıllıǵınan tayarlanǵan reportaj. Sporttıń kishi futbol túri boyınsha jarıs ótkerildi. Paytaxtımızda túngi reyd ilajları alıp barıldı. Endi sizlerge mine usılar haqqında qısqasha maǵlıwmat berip ótemiz. Respublikamızdıń Qońırat rayonı aymaǵında xalıqaralıq áhmiyettegi A-380 Ǵuzar-Buxara-Nókis-Beynew avtomobil jolında 240 kilometrli cement-beton qaplamalı jańa jol qurılıp, paydalanıwǵa tapsırıldı. Dáslep xabarımız áyne usı orınnan tayarlandı. Biz áyne waqıtta dóretiwshilik toparımız benen birgelikte Qońırat rayonındaǵı Qaraqalpaqstan posyolkasındamız. Bul jerde hawa rayı paytaxtqa qaraǵanda biraz salqınıraq. Demek, Qaraqalpaqstan Respublikasında, ulıwma Ózbekstanda úlken jańalıqlardıń biri Qońırat rayonında jaylasqan xalıqaralıq áhmiyetke iye bolǵan A-380 Ǵuzar-Buxara-Nókis-Beynew xalıqaralıq avtomobil jolınıń 240 kilometrli cement-beton qaplamalı jolı ashılmaqta. Maǵlıwmat ushın aytıp ótiwimiz kerek, joybardıń ulıwma muǵdarı 383,4 million AQSh dolları bolıp, qurılıs jumısları 2020-2024-jılları ámelge asırılǵan. Xalıqaralıq áhmiyetke iye bolǵan usı avtomobil jolınıń ashılıw máresimin videokonferenciyalıq baylanıs arqalı Ózbekstan Respublikası Prezidenti Shavkat Mirziyoev ashıp berdi. Ilajǵa Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Baslıǵı Amanbay Orınbaev, Ministrler Keńesi Baslıǵı Farhod Ermanov, Avtomobil jolları komiteti baslıǵı, belsendi jaslar, jergilikli xalıq wákilleri de qatnastı. Máresimde mámleketimiz basshısı usı joldıń áhmiyetin ayrıqsha atap ótti. Endi mámleketimiz aymaqlarınan xalıqaralıq tasıwlar aralıǵı 1000 kilometrge shekem, transport qárejetleri bolsa 25 procentke azayadı. Bul jol elimizdi Kaspiy hám Qara teńiz portları arqalı Evropa bazarları menen isenimli baylanıstırıwshı logistika tarmaǵına aylanadı. Jáne bir áhmiyetli tárepi, A-380 xalıqaralıq jolınıń Ózbekstannan ótken bóleginde kúnlik transport qatnawı úsh ese asadı, dedi Shavkat Mirziyoev. This road is Bul jol xalıqaralıq standartlarǵa tolıq juwap beredi. Máselen, aldın Jaslıqtan bul jerge 5 saatta keletuǵın bolsaq, endi biymálel 2 saatta keliw múmkin. Sonı da aytıp ótiwimiz kerek, bul xalıqaralıq áhmiyetke iye joldıń qurılısı qońıratlılar ushın úlken jańalıq boldı dep oylayman. Búgingi kúnde Qıtay-Ózbekstan arasındaǵı siyasiy, ekonomikalıq qatnasıqlardı joqarı bahalayman. Óz náwbetinde bunıń ushın Ózbekstan jetekshisine óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. We are very grateful for the chance to work in Uzbekistan. Ámelge asırılǵan joybardıń tiykarǵı maqsetlerinen biri xalıqaralıq hám mámleket kólemindegi avtomobil jolların xalıqaralıq standartlar talaplarına mas ráwishte joqarı dárejedegi sapalı jaǵdayǵa keltiriw esaplanadı. Bul 240 kilometr obyektti xalıqara tender sawdaları arqalı Aziya rawajlanıw banki qarjıları esabınan tender sawdaları ótkerilip, eki pakette, yaǵnıy birinshi pakette Ázerbayjannıń North West kompaniyası hám Qıtay Respublikasınıń China Road and Bridge Company kárxanaları tárepinen jeńip alınıp, 2021-jılı qurılıs jumısları baslandı. Mine, búgingi kúnde kelip 240 kilometr jolǵa cement-beton qaplamasın jatqızıw jumısları tolıǵı menen juwmaqlandı. Obyekttiń sıpat qadaǵalaw jumısları sol Italiyanıń ARD kompaniyası hám Qubla Koreyanıń Donsung kompaniyaları hám Ózbekstan Respublikasınıń Ritem Plus kompaniyaları jetekshi ekspert, injener, konsultantlar tárepinen sıpat qadaǵalaw jumısları alıp barıldı. Bul obyekttiń ózgesheligi Ústirt platosında jaylasqanlıǵı, klimatı júdá bir jazda ıssı, qısta oǵırı suwıq klimatta bir jol qurıw hám de eń uzın, jol qurılısı tariyxındaǵı eń uzın obyekt bolıp esaplanadı. Obyektke 550-600 kilometrden inert materiallar tasıp ákelindi. 1100 kilometrden cement tasıp ákelindi. 500 den aslam texnikalar, 700 den aslam injener jumısshılar qatnastı. Sonıń menen birge, joybar boyınsha joldıń ótkiziwsheńlik qábileti asıp, rekonstrukciyalaw hám ekspluataciya etiw derlik 2,5 ese únemleniwi, xalıqaralıq hám tranzit júk tasıwlar, sonıń ishinde, jolawshı tasıwlar kólemi bir neshe esege asırılıwǵa erisiledi. Búgin rasında Qaraqalpaqstanda úlken bayram. Azannan beri kelip xalqımızdıń mine kórip atırmız, kózlerinde bir nur jawnıp, usınday biziń elde bir jańalıqlar bolǵanına quwanıp, búgingi jańa Ózbekstannıń puqarası ekenine mardıyıp, ǵururlanıp júripti da. Neshe jıllardan beri arzıw-árman etip júrgen, uzaqtı jaqın qılaman degen mine usı joldıń pitiwi, bul, álbette, biziń Qaraqalpaqstannıń, Ózbekstannıń ekonomikasın kóteriwine úlken úles qosadı. Eń asasısı, bunıń xalqımızdıń quwanıwına, erteńgi kúnge isenimine úlken bir jol salıp berdi dese, durıs boladı. Paytaxtımız Nókis qalasında jaylasqan 48-sanlı mektepke shekemgi bilimlendiriw shólkeminde qaraqalpaq ádebiyatınıń kórnekli wákili, shayır Ájiniyaz Qosıbay ulınıń 200 jıllıǵına arnalǵan bayram keshesi ótkerildi. Náwbettegi xabarımız mine usı haqqında. Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutı mektepke shekemgi tálim fakulteti mektepke shekemgi tárbiya hám defektologiya kafedrasınıń docenti, pedagogika ilimleri boyınsha filosofiya doktorı Jámiyla Bekbergenovanıń shólkemlestiriwinde arnawlı pedagogika, logopediya tálim baǵdarınıń 3-kurs studentleri menen birgelikte 4+2 ámeliyatı shólkemlestirildi. Ilajda fakultet dekanı Muhabbat Allambergenova sózge shıǵıp, Prezidentimizdiń baslaması menen xalqımızdıń súyikli shayırı Ájiniyaz Qosıbay ulınıń 200 jıllıǵı YuNESKO sheńberinde xalıqaralıq kólemde belgilenetuǵın yubileyler qatarına kirgizilgenligin atap ótti. Shıǵarmalarınıń tek ǵana qaraqalpaq ádebiyatı emes, sonıń menen birgelikte ózbek, qazaq, túrkmen hám basqa da túrkiy xalıqlar jáne dúnya ádebiyatında tutqan ornı, 19-ásirdegi qaraqalpaq ádebiyatınıń rawajlanıwında Ájiniyaz dóretiwshiliginiń áhmiyeti haqqında maǵlıwmatlar berildi. Sonday-aq, ilajda Ájiniyaz shayırdıń dóretpeleriniń jaslar tárbiyasındaǵı áhmiyeti tuwralı pikirler bildirildi. Ilaj dawamında instituttıń studentleri hám baqsha tárbiyalanıwshıları tárepinen kórkem shıǵıwlar, qosıq hám namalar jıynalǵanlar názerine usınıldı. Qazaqta meńesh te kóp, dámesh te kóp, burınnan kórmegen soń. Baǵdarlamamızdı dawam etemiz. Milliy gvardiya Shomanay rayonı qorǵaw bólimi inspektor-psixologları hám rayonlıq balalar, jas óspirimler sport mektebi qánigeleri menen birgelikte rayon orayındaǵı sport maydanshasında sporttıń kishi futbol túri boyınsha máhálle jaslar arasında jarıs ótkerildi. Náwbettegi xabarımız mine usı orınnan tayarlandı. Házirgi kúnde elimizde ósip kiyatırǵan jas áwladtı erteńgi keleshegimizdiń kámil insanları etip tárbiyalaw hám olardıń kásip tańlawı, ana Watanımızdıń pidayı azamatları etip jetilistiriw, olardı salamat turmıs tárizine úyretiw maqsetinde orınlarda sport jarısları turaqlı túrde shólkemlestirilip kelinbekte. Rayon orayında ótkerilgen jarısqa Nawrız, Taza bazar, Mádeniyat, Monshaqlı hám de Mamıy máhállelerinen bes komanda quramınan 40tan aslam jaslar qatnasıp, olar óz-ara qızǵın bellesiwler alıp bardı. Aytıp ótiwimiz kerek, komandalardaǵı jaslar rayon hám respublikamız kóleminde ótkerilip kiyatırǵan sport jarıslarında qatnasıp, jaqsı nátiyjelerge erisip kelmekte. Ótkerilgen bul oyında máhállelerden eń shaqqan hám belsendi jaslar saylap alınǵan bolıp, olar futbolda ózleriniń hár tárepleme belsene ekenligin kórsetti. Ózlerimizdiń sport mekteptiń nátiyjelerin aytıp ótetin bolsaq, bul shákirtlerimiz sol Qaraqalpaqstan kubogi, Qaraqalpaqstan chempionatı, rayonımız birinshiliklerinde, turnirlerde qatnasıp kelmekte. 2011-jıl tuwılǵan balalarımız 2023-jıl sentyabr ayında bolıp ótken Qaraqalpaqstan kubogında sıylı birinshi orındı iyeledi. 2024-jıl fevral ayında bolıp ótken futzal boyınsha 2010-jılları tuwılǵan shákirtlerimiz úshinshi orındı alıwǵa miyassar boldı. Aldaǵı waqıtlarda usınday shákirtlerimizdi tayarlap, futboldıń sırların úyretip baramız. Jarıs barısında óz qarsılas komandaların jeńip, oyın dárwazasına eń kóp gol ótkergen komanda aǵzaları jarıs sońında jeńimpaz bolıwǵa eristi. Solar arasında birinshi orındı Taza bazar máhállesi jasları, ekinshi orındı Mádeniyat máhállesi, al úshinshi orındı bolsa Nawrız máhállesi komandaları jeńip alıwǵa miyassar boldı. Jeńimpazlar jarıs juwmaǵında shólkemlestiriwshiler tárepinen múnásip sıylıqlandı. Jol-transport hádiyselerin boldırmaw hám qopal qaǵıyda buzıw jaǵdaylarınıń aldın alıw maqsetinde paytaxtımız Nókis qalasında túngi reyd ilajları ótkerildi. Sóz xabarshımızǵa. Avtotransport basqarıwshıları jol háreketi qaǵıydaların buzsa, ózine hám ózgelerge zıyanı bar ekenligin bile tura, qopal túrde háreketlenbekte. Eń ayanıshlısı bolsa, jas óspirimler tárepinen avtotransport quralların basqarıw jaǵdayları kóplep ushıraspaqta. Ata-analar bolsa óz gezeginde balaların qadaǵalamaw yamasa basqarıp júrgenin bilse de kóz jumbaqta. Ótkerilgen reyd ilajı dawamında avtotransport quralların spirtli ishimlikler iship basqarǵan, qopal túrdegi qaǵıydabuzarlıqlar anıqlanıp, bularǵa tiyisli tártipte sharalar kórilmekte. Avtotransport quralları bolsa waqtınsha saqlaw járiyma maydanshalarına qoyıldı. Tiyisli hújjetlersiz avtotransport basqarǵanı ushın sizge hákimshilik bayannama rásmiylestirildi. Hákimshilik juwapkershilik haqqındaǵı kodekstiń 294-statyası bar. Háreketińizden narazı bolsańız, joqarıda joldan aytsańız. Pravańız joq. Pasport joq. Bar ma? Janıńızda bar ma, janıńızda? Qanday hújjet bar, shaxsıńızdı tastıyıqlaydı? Prava, pasport, ID. Yoq, men aytıp otırman ǵoy, meniń Janıńızda bar ma? Janımda joq. Sonı da aytıp ótiwimiz kerek, reyd ilajı dawamında más halda avtotransport quralın basqarǵanlar 11 dana, skuter basqarıwshısı spirtli ishimlik iship basqarǵan bir dana, avtotransport quralınıń jan aynaların ruxsatnamasız qaraytırǵan bir dana, avtotransport quralların hújjetsiz basqarǵanlar 36 dana. Sonday-aq, múddeti ótken qarızdarlıǵı bolǵan 11 avtotransport tiyisli taraw qánigeleri tárepinen toqtatıldı. Jámi 66 dana avtotransport quralları járiyma maydanshasına qoyıldı. KAMAZ markalı aydawshısı 951052OA bolǵan avtotransport aydawshısı jol háreketi qádeleriniń 159-bántin qopal ráwishte buzıp, 13 adam tasıp kiyatırǵanlıǵı anıqlanıp, aydawshınıń qarsısına tiyisli tártipte hákimshilik bayannama rásmiylestirildi. Usınıń menen búgingi baǵdarlamamız óz juwmaǵına jetti. Dıqqat hám itibar ushın raxmet, xosh, saw-salamat bolıń, bizden uzaqlaspań.